Tere tulemast tagasi kuulama järjekordset episoodi. Me oleme täna tulnud minu armsa kodukooli BFM-i, ehk siis pika nimetusega Balti Filmi Meedia ja Kunstide, kui ma õigesti mäletan, instituudi ette BFM-i kuulsatele pinkidele istuma. Ja tänase episoodi inspiratsiooniks oli tegelikult üks vestlus, mis mul siin samas pinkidel oli eelmisel nädalal koos kahe tudengivarjuga, kes meil käisid loengud kuulamas. Ja neil oli väga palju küsimusi. Minul koos oma kursakatega oli väga palju mõtteid, mis kõik puudutasid ülikooli teemasid. Nii et ma mõtlesin neid täna lahata. Ja miks ma peaksin seda tegema üksi, kui ma saan võtta kamp oma lemmiku kursaka Helani. Tšau! Tšau! Tore on siin jälle siin hostida, sest mul tegelikult tuli ka meelda, et me oleme varasemalt ju juba teinud ka koos ühe episoodi. Lausa kaks episoodi tegelikult. Ah, jah! Mäletad sinu sünnipäeva episood ka? Ja minu sünnipäeva oli ka. See oli üks rollercoaster. Jaa. Aga äkki sa annad neile, kes võib-olla sind veel täpselt ei tea või on sinu ätti minu Instagramis näinud näiteks, väikse ülevaate. Kes sa oled ja kuidas me üksteist tunneme? Ma olen Maria Kursakas ja nüüd me oleme juba peaaegu kaks aastat koos õppinud ja eelmine aasta, enam vähem aastaga tagasi me hakkasime ka koos töötama. Pärast seda vist, kui me olime mingisuguseid kooliprojekte koos teinud ja kuidagi nagu sõbrannadeks saanud ja ma vist tegin isegi, ma tegin su Halloweeni shooti. Oh jaa! Ja siis kuidagi pärast seda hakkasid asjad liikuma ja siin me oleme. Jaa, Helen on päris professionaalne hobifotograaf, see on sõike hea professionaalne hobifotograaf ja siis me vist tegimegi ühe projekti koos ja peale seda meil kuidagi sai jutuks, et me oleksime päris hea selline kombo ja tegelikult tänaseks päevaks tõesti, mis me oleme nüüd poolteist aastat oleme käinud koolis nii, et me ka töötame koos, me sisuliselt näeme iga päev, tegelikult Helen on üks lähedasemaid inimesi või vähemalt üks neid, keda ma kõige tihemini oma elus reaalselt näen. Jaa, sa pead lihtsalt kannatama mind iga päev praktiliselt. Ei, no mis on nüüd? See on lihtsalt selline huvitav dünaamika, et inimesed võib-olla mõistaksid. Ma praegu hakkasin mõtlema, et tegelikult ma oleks tõenäoliselt tahtnud ka kaasata teisi kursakaid selles tänasesse episoodi, aga kui me seda salvestame, on 1. mai, mis tähendab, et on riigi püha, sellepärast meil on siin superfilmida tavaliselt see suitsunurk, nagu me nimetame. Legendaarne suitsunurk. Ja BFM-i legendaarne suitsupingid. Suitsunurk on inimesi täis, aga täna meil on siin mõnusalt ruumi. Ja ma loodan väga, et me kursakad ei pahanda, et me nende arvamust ei kaasa siia. Ma arvan, et me saame kaudselt neid esindada. Just, ma arvan, et me võtame kõik nende mõtted kokku. Kas ma võin alustuseks rääkida väikses soojendusjuttu? Nii. Sest tegelikult, kui me suga arvutasime, et võiks seda episoodi salvestada, siis noh, täna on esmaspäev, on ju siis, kui me salvestame. Ja mul tegelikult oli päris huvitav nädalavahetus ja ma lubasin sulle... Tudengipäevad. Jaa, Tartu tudengipäevad. Ma tahan väga kuulda juba. Ma lubasin Elenile teha recapi nii kui nii ja siis ma mõtlesin, et see tegelikult läheb tänase teemaga väga hästi kokku. Ma muidugi nüüd tunnen nii halvasti, et meil on koos episood ja esimese suure teemabloki võtan ma endale, aga ma lupan... Ei, no ma olen väga elevil, et kuulda juba, nii et... Ja kui sul mingid küsimusi on, siis sa saad esindada kõikide meie kuulajate huvisid. Kohe küsida. Kui purjus Maria oli? Tartu tudengipäevad. Mis asjad need kõigepealt üldsegi on? Ma panin selle kirjas, ma mõtlesin, äkki kõik ei tea. Ja mul tegelikult oli raskusi selgitada ise endale, sest need põhimõtteliselt on lihtsalt nagu päevad kaks korda aastas vist, kui ma õigesti tean, kus siis nagu, ma ei tea, kes seda korraldab, kas seal on mingi korralduskomitee, mul ei ole õrna jõmage, aga point on selles, et kõik tudengid üle Eesti, aga no peamiselt Tartust korraldavad igast asju nädalaega. Või mina ei tea kaua, see on vist on nädalaega. Minu mõelest see algab laupäeval ja siis lõpeb nagu volbriööga, mis oli siis nüüd eile meie jaoks. Eelmine kord me tegelikult käisime sinuga ju koos. See oli sügisel, on ju? See oli sügisel, jah. Jah, ma midagi mäletan. Midagi uduselt tuleb meelde. See vist toimubki sügisel ja kevadel, aga ja sa võid öelda, kuidas sinu jaoks oli, aga kui me käisime sügisel, siis minu jaoks ma isegi ei saanud nagu seda tudengipäevade kogemust, vaid me lihtsalt ma läksime... Ma ei mäleta ka, et meil oleks olnud midagi väga erilist. On ju, me ei käinud nagu ühelgi spetsiifilisel üritusel, meilest läksime, me pidutsesime oma Tartu sõpradega, hängisime ja pealegi oli see häng ka veel sõike kummaline. Seal oli mitmeid inimesi, kellel ei olnud nagu the best time ja siis tavaliselt see nagu mõjutab draama. Ja mõjutab kõikide tunnet.
et seekord oli vibe hoopis teistsugune. Oli jah. Ja, vähemalt nagu tudengipäevade seisukohalt küll. Kui me sinna sõitsime reede õhtul, siis ainus asi, mis nagu oli natuke halb, oli see, et ma olin üliväsind. Mul oli olnud üks nagu kõige raskemaid nädalaid üldse. Ma haigutasin minutis mingi 20 korda ja ma õppisin sealt, et järgmine kord, kui mul peaks üks situatsioon olema, et ma olen üleväsinud, siis see ei ole kõige targem mõte minna peole ja alkoholi tarbida, sest minu jaoks see kõik nagu oli kuidagi nii palju raskem, kui see pidi tegelikult olema. Reed õhtul me käsime üksest kohas nagu vahupidu. Mis... Vahupidu? Vahupidu, jah. Kas kunagi ei olnud mingi põhikooli peod? Mis ma ei tea, Helen, sa käsid kaagis. Ma arvan, seal juhtus paljusid asju. Läge, ma olen nii kindel, et kunagi mingi viiendas klassis olid kõigil mingid vahupeod. Mingid vahupeod olid ja see oli mingi viienda klassi teema. Ma tean, et sellel oli mingi reaalne nimetus. Ma üritsin googeldada, et aru saada, mida see vaht seal on. Ma olin nii segaduses, mida selga panna ja see vist on nagu reaalne asi. Aga mina seda ei olnud kogenud. Kuidas see välja nägi? See reaalselt, põhimõtteliselt see oli koos ka selle ikoonilise parklapeoga. Tavaliselt seal on parklapidu, see toimub aha keskuse parklas, ma ei olnud seal varem käinud, aga see kord sain käidud. Ja reaalselt see oligi nagu tavaline pidu, mis toimus parklas ja siis seal lava ees oli selline õrn vaht, mis nagu hõljus. Ma seda ise ei katsunud, sest ma olin käinud just juuksuris ja ma ei hakkanud offerdama oma super soengut. Nii, et su juuksid ei saanud kokku sellega? Ei, ma hoidsin sellest kaaraga eema täiega. Aga ma tean, et meil sõbrad õhtu lõpuks nagu läksid seda reaalselt katsuma ja kellelegi pandi sõike pilv vahtu pähe ka. Aga nagu selle trukku juuksed nägid pärast väga head välja, nii et see oli sõike kergelt nii bubbly vaht. Ja Laura saab nüüd kurjaks, kui ta seda kuuleb, aga ma pean teiega üli aus olema, sest see oli väga tähtis detail selle peo juures. Ma olin seal Laura väga ilusa, siukse karvase jakiga. Ja nagu me kõnnime, ma olen üli väsinud, ma olen kõigega done ja siis keegi läheb must mööda ja nagu jooki läheb selle varuka peale. Oi, mitte karva peale, Laura on kaameradega, kuuleb mind hirmuratava näoga selle varuka peale. Ja see on see moment, kus nagu kõik läks lappe. Ma reaalselt, ma mingi tormasin sealt seltskonnast välja. Ma olin mingi, et ma vihkan purjus inimesi nii väga. Oi, see oli see realization, mis mul oli, kui väga ma vihkan purjus inimesi. Ma olin mingi, ma tulin siia oma õejakiga, mis ma sain väga palju komplimentega. Kõik ütlesid, et ma nägin välja nagu oma oman seda klubi, mitte ei ole seal peol, sest kõik tartlased olid üli nagu casual riides. Ja mul nagu absoluutselt kõik hakkas alla mäge veerema. Tol hetkel ma küll tundsin, et see oli natukene liiga palju minu jaoks. See oli sellest, ma ei olnud valmis sellest, kui palju inimesi seal on. Ja ma ei olnud kuidagi ennast mentaalselt valmis pand, plus ma olin inimestega, kellega ma igapäevast ei hängi. Ja mul tuleb natukene ka selline embarrassment, kui keegi peaks siis mind approachima. Noh, heal juhul approachima, halvemal juhul karjuma üle parkla mingi, oh my god, Maria Rannaväli. Aga sellist asja ei juhtunud? Ei juhtunud. Okay. Aga see, järjest mu sõbrad olid ka mingi, mitte midagi ei juhtunud. Aga see tuli selle hinna eest, et ma olin terve päeva, ma nende prillidega vaatasin üliparanoiliselt ringi, olin paanikas, ei teinud ühegi inimesega silmkontakti ja see oli mega väsitav. Nii et sellele järgis terve öine seiklus, seal oli palju isikliku eluteemasid, mida ma on sulle hiljem rääkida, Helen. Aga järgmine päev oli tegelikult ainus selline päris nagu tudengi event, kus me käsime, mille nimi oli Wipeout. Ma ei tea, kas sa vaatsid väiksena seda sarja Rajalt maha? Jaa. On jah, reaalselt. Jaa. See, oh my god, see oli päris elus siis või? Jaa, ja mida? Nad tegid Ema Jõele nagu Wipeout raja. What? Jaa, see oli kõige lahedamas üldse. Rajalt maha oli minu lemmikas üldse. Kas osalesid? Ja ei, aga kaks inimest meie seltskonnast osales. Jaa, ja nagu see toimus seal Ema Jõe ääres, me hängisime seal, see oli kõige toredamas üldse. Kuigi see vesi oli reaalselt mingi jääkülm, see oli veits halvasti korraldatud, ehk palju oli passimist, aga see oli väga lõbus. Ja minu mõelest see nagu kontseptsioonilt oli ka väga lahe, et nad olid seda rajalt maha ja maha või rajalt maha oli see saada. Ja ühesõnaga seda saadet nagu järgi teinud päris elus. Aga kas õues ei olnud mega külm nädala vahetusel või? Ei. Jaa, tähendab jaa, aga seal kuidagi paistis päike ja oli parem ilm, nii et ma ei tea. Okei. Ma võiks suvel mingit sellist atraktsiooni proovida. Ai, see oligi. Praegu... Need kaks, kes meie seltskonnast osalasid, olid täiesti segased peast. Aga see oli nagu sõike teine highlight. Ja ülejäänud ajal me lihtsalt hängisime Tartus, see oli väga tore, väga mõnus. Kuigi ma jõudsin järjeldusele, et ma endiselt eelistan Tallinnat. See oli see, kui ma mu jutuga jõudsin. Aga jah, tudengi päevad olid väga toredad. See võisid järgmine kord tulla. Ma tulen. Ma võin ühe side note'i öelda. Maria tegi mingi aeg TikToki nendest filmitudengitest, kelle loengus me käisime. Ja nad kõik istuvad seal meie kõrval. Kes ei ole? Ainult filmitudengid oleksid riigipühal koolis.
ma eeldasin, et nagu inimesed ei viitsid ära kooli tulla, aga tundub, et ma eksisin. Yeah. No rääkides BFMist, Tallinna-Tartu erinevusest, siis mis sa ütled, kulutame mõned minutid ja palun ainult mõned minutid Tallinna versus Tartu küsimusele. Aha, debattile või? No ma kirjutsin see debatt, aga ega me ei saa suga debatti pidada, nagu kaks Tallinna ülikooli tudengid tammiga. Meil on väga hea seda debatti siin vedan. Huvitav, kumb on parem. Aga tegelikult, kas sa mäletad, kui need tudengivarjud meil siin käisid ka ja me rääkisime, me arutasime tegelikult, nagu nende põhiküsimus oli kas minna õppima ajakirjandust Tallinna või Tartu ülikooli. Mm-hmm. Mis su mõtted seoses sellega üldiselt on? Me ei pea andma mingit nagu täisväärtuslikku nagu argumenteerimist siin tegema, aga võib-olla lihtsalt mõned mõtted ka neile, kes praegu üritavad otsustada või mis sinu nagu vibe on? No kui minult küsida, kas minna Tallinnasse või Tartusse näiteks ajakirjandust siis õppima, siis ma tunnen, et minu jaoks nagu ei ole erilist vahet. Ma arvan, et mõlemal on nii plussid kui ka miinused. Tartus on kindlasti tudengielu, mis on väga lahe, mida võib-olla Tallinnas on vähem, aga samas BFMis õppimine on nii lahe, nagu kogu see praktika, mis me siin saame, nii ajakirjanduslik kui ka selline audiovisuaalne praktika, see on nagu nii kõva. Ja nagu üks asi, mis ma tooksin välja, on võib-olla see, et kui sa küsid tartlase käest seda sama küsimust, siis neil tekib selline nagu toksiline eliidi vibe minu arust. Mm. Et sa nagu, nemad ütlevad sulle kindlalt, et Tartu on kõige parem, Tallinna ei ole hea koht, Tartu on väga hea koht ja nagu selline niiki rõve toksiline vibe tekib. Mm-hmm. Ma ei tea. Tead, ma ei julge väga seda üldistada, mis sa ütlesid, sest ma olen kindel, et Tartus on tudengid, kes nõustuvad ka meiega, et mõlemas on hea ja nii edasi, aga ma pean nõustuma, et valdav nagu, ütleme siis nii, et ka minule on jäänud üldmulje sellisena, et tartlased ei ole niivõrd avatud sellele küsimusele vastama nii, et mõlemad on head, on ju. Yeah. Mulle meeldib, et me nagu me ülivabalt sel teemal alati vestleme ja ütleme ausalt oma arvamus ja siis ometi, kui me kuidagi nagu paneme nüüd selle out there päris episoodi, siis ma mõtlen, et nagu meie õppejõud võivad potentsiaalselt näha seda, mingid tartlased kindlasti näevad seda. Antke nagu puksige meile vastu vabalt, me oleme siin, et anda mingi oma hot take lihtsalt, aga minu jaoks on juba nagu seal väikele selline probleem, et sa ei saa, noh nii nagu need gümnasistid meie käest küsisid, sa ei saa teise inimese käest küsida, mis sa arvad, kumb minu jaoks on parem, sest lõpuks nagu minu meelest on see, et sa võid kuulata kõiki argumente, mida sa vähegi tahad, aga lõpuks sa pead otsustama enda sisetunde järgi. Ma mäletan, meie üks reklaami õppejõududest küsis meie käest, et me arutasime põhimõtteliselt BFM-i ja erinevate nagu Eesti ülikoolide brandingut ja siis ta küsis, et miks te BFM-i tulite ja siis kõik vastasid üli nagu realistlik ja ratsionaalsed vastuseid, mingi sest siin on parem õppekava ja ma olin ainus, kes oli, või no võibolla mitte ainus, aga ma mäletan, ma olin üks nendest, kes oli mingi, ma tulin, sest siin tundus äge ja minu mõelest see on see põhiasi, mille järgi sa peaksid otsustama. Räägi inimestega, kes õpivad Tartus, räägi inimestega, kes õpivad Tallinnas, vaata, kes sulle rohkem reaalselt meeldivad, on ju. Ja kui nagu korra puudutada ka neid reaalsed argumente, siis minu mõelest Tartu puhul peab vett ainult üks argument ja see on tudengielu. See, ja kuigi just eile ma kohtasin Tartu tudengid, kes ütles selle peale, et ei, talle ei meeldi, ta ei viitsi osa võtta. Ma arvan, et ma oleksin samasugune. Kui ma õpiks Tartus, ma props ei läheks siin rajalt maha võistlusele. No. Yeah. Vaata, minu arust tartlasi on ka täpselt kahte leeri ja neid, kes ütlevad, et Tartu on parim mingi, noh, et see on selline mõnus väike linn, kus kõik on koos, selline hea nagu kommuuni tunne. Aga siis on need, kes ütlevad, et see on mingi konnatiik ja et see pole mitte midagi teha ja... Ja seepärast ma ütlengi, sa pead otsustama ka selle järgi, mis sinu vibe on. Vaata, kui sul on kõik sõbrad Tartus, siis ma arvan, sulle tundub Tartu ägedam. Yeah. Kui sul on kõik sõbrad pere, ma ei tea, kes veel Tallinnas, siis sa props tahaksid pigem siia jääda. Et ma arvan, mis puudutab pärast ajakirjandus õpet, seal ei ole niivõrd palju erinevust, kuigi ma arvan, et mina ja sina võiksime siin tunniajalise osa teha rääkides kõike, mis nagu BFMis on väga hea. Ja, ja kas see praktika, mis sa välja tõid, ma arvan, see on väga väärt mainimist ja kõik, mis puudutab üldse televisioonivaldkonda, mida minu mõelest on siin palju parem õppida, ja, aga noh, lõpuks minu mõelest need ei ole nagu nii tähtsad kuidagi need ratsionaalsed argumentid. Mul on tulnud Tallinna ülikoolis ja parandage mind tartlased, aga sa ei ole nii kitsa suunitlusega, seda õpid erinevaid asju, produktsiooni, poliitikat õppisime, okei, seda ma arvan, et tartlased õpivad ka, aga reklaame hästi nagu laia põhja, aga... Laiema põhja? Jah. Just on, et sa saad nagu... Parema, laiemad teadmised.
ei ole hullu. Ma saan aru, mis sa mõtled. Ma olen täiesti kindel, et kuule, et saavad ka aru. Yeah. Aga ma arvan, et tartlased või ükskõik, kes tahab sulle vastu vajalda, ütleb vastu, noh, vastu pidi, et siis sa ei ole niivõrd võibolla ettevalmistatud Eesti ajakirjandusmaastikuks, mis on ka väga aus argument. Mm-hmm. Aga küsimus, ma arvan, ja see on esimene küsimus, mida ma alati küsin kõikidelt gümnasistidelt, kes minu juurde tulevad selle küsimusega, et kumba minna, siis ma küsin, kelleks sa tahad saada. Kas sul on visioon, et sina tahad saada, ma ei tea, Postimehe või Eesti mm-hmm. Ekspressi kindlalt reporteriks teha oma saateid, mis iganes, või sinu jaoks tundub ajakirjandus kui valdkond äge? Jah, võib-olla sa lõpetad ajakirjanikuna, aga võib-olla sa tahaksid midagi uut katsetada. Minu mõelest selle teise vastuse puhul on kindlasti Tallinna Ülikool õige valik. Kuigi ka siis, kui sul on see klassikalise ajakirjaniku unistus, siis sa saad seda täiesti vabalt Tallinnast täita. Ja praktikat on veel lihtsam siin teha. Kindlasti. Meil on üldse nagu need, lihtsalt kui ma mainisin need praktika teemasid, siis meil on praegu hästi aktuaalne, sest meil algab viimane nii-öelda ülikooli suvi ja tavaliselt siis tehakse ära oma praktika ja minu mõelest praegu on meie kool täiega taset näidanud, mis puudutab avatust uutele formaatidele. No sisuliselt ilma, et siin liiga poliitkorrektne olla, põhimõtteliselt ma sain oma praktika ühendalt loa, et me saame seda podcasti praktika raams ära kasutada, mis oli see, mida ma algusest peal olin lootnud, kui ma siia kooli tulin ja nagu see asjaolu, et meid kuulati ära, meid kiideti takka, öeldi, ta vaim muidugi teeme ära, see nagu minu jaoks tõestas jälle seda kui õige valiku, vähemalt mina tegin ja ma no, usun, et sinu jaoks sama on. Ja? Yeah. Et see praktikavärk on jällegi näidanud kooli väga, väga heast küljast. Aga rääkides meie kursusest ja võib-olla siis nagu meie erialast või nagu ülikooli kogemusest spetsiifilisemalt, sest ma arvan, et seda on huvitav kuulda nii neil, kes alles lähevad ülikooli, aga ka neil, kes on võib-olla täpselt sama kaugel kui meie ja ikka on huvitav kuulda nagu kuidas teistel see asi olnud on. Siis kas sa tahad alustada sellise nagu väikse rundowniga mm-hmm. semestrite kaupa. Ehk siis esimese aasta sügissemester, esimese aasta kevad, teine aasta sügis ja nüüd praegu me oleme siis teise aasta kevadel. Mm-hmm. Esimese aasta, kõige esimene semester, ta on natukene hägune nüüd juba, mm-hmm. aga ma mäletan, et noh, alguses oli väga segane. See on see periood, kus sa õpid inimesi alles tundma, vaatad, kellega sa võiksid kokku sobivda. Me üldsegi esimene semester ei suhelnud yeah. nii palju. Võib-olla teises pooles hakkasime natuke suhtlema, aga ikka sul tekivad mingisugused esialgsed grupid ümber ja siis sa võib-olla saad aru, et oi, need pole üldse minu inimesed ja leiad järgmised inimesed. Me vist hakkasime suhtlema ühes tunnis. Mis selle aine nimi oli? Kas see on mitte montaažitund või? Ja siis me selle raames? Ja, või audiovisuaalne produktsioon või? Just mingi selline aine. Audiovisuaalne meedia või audiovisuaalne produktsioon. No, hästi üldine produktsioonitund põhimõtteliselt. Ja me olime seal Maria ja Raunaga ühes grupis. Ja siis kui tegi meil sujus nii hästi töö ja hakkasime rohkem suhtlema. Ja siis Rauna vist kutsus meid mõlemaid kinno labist. Oh my god, jaa. ja sealt meie sõprused sagi sai alguse, nii et see on väga märkimisväärne semester. Jaa, kas ma võin samal ajal oma essa semestri ja niimoodi minna? Ja, mul on täpselt samad tunded, mis sinul ma ei mäleta väga täpselt sellest mm-hmm. palju midagi. Ma mäletan palju segadust ja ebakindlust. Ja ma mäletan, et tegelikult oma esimesed sõbrad ma üldsegi sain nii, et nagu läbi tutvus. Mul nagu üks, ta ei ole otsuselt mul väga sõbranna, aga nagu üks tuttav oli, kellega me hängisime. Siis ma mäletan, et meil oli vist kursuse tutvumisõhtu ja ma nägin Helenit. Meil oli nagu selline tutvumisring, kõik rääkisid reaalselt endast. Ja minu jaoks nagu Helen sümpatiseeris vist nagu kõige rohkem, nagu üldse sina inimesena. Ja. Nagu arvestades, et sa käisid Amsis ja kõik see ja mul kuidagi, võtta, tegelikult seal ma nagu ise loen ka päris palju inimeste energiat, et seal mm-hmm. midagi energeetiliselt tundus nagu lahe. Ja see sama mm-hmm. rühma töö, millest sa räägid, ma mäletan, sul oli valik minna kahte rühma ja oli mingi jääpalu meie rühma, sest ma tundsin, et see on minu võimalus anda see märge, et hei, ma olen huvitatud suga sõber olema. Yeah. Ja terve sessa semester oligi suht siuke sisse elamine ja sõprade tegemine vist. Ja ma mäletan, kui me istusime mingis baaris ja istusimegi kuidagi sattusime vist. Meie Rauna Annabel oli vist seal ka. Mis ja... baaris? Nokkus olime minu arust. Oh jaa, olime hea nokkus, õige. Ja siis kuidagi see meie ringi vibe oli nii hea. Ja. Nagu me rääkisime täiega, mingid nagu jutud hakkasid jooksma ja ma arvan, et mul ka sellest hetkest tekis mingi sugune sümpaatia.
Ja, aga see kõik kuidagi lendas mööda, sest see sisseelamine võttis nii kaua ja me ka ei võtnud vaba aineid esasemester. Ma tänan, et meile soovitati, et ärge võtke, pigem elage sisse ja see on ka see, mis me kõik tegime. Ju. Me üldse oleme helanikarjast kõik ained vist koos teinud ja võtnud nagu sünkroonis. Ma alati mõtlesin, et kui ma lähen ülikooli, siis ma ei ole enam siuke inimene, aga in fact ma olen endiselt selline inimene ja no, I'm proud of it. Ja, väga. Okei, liigume edasi esimese aasta kevadesse. Oi, ei, kas see oli eilati? See oli eilati kevad, jah. Kujutage ette. Ja, Helen, värvib teile pildi. Ja, me maalime teile ilusa pildi. Sa ärkad kell 6 hommikul. Ma arvan, et ma ärkasin umbes kell 6 hommikul. Mina ärkasin sotsiaitsmest. Ma ei jaksa nii võra ärgata. Okei, okay, tegelikult no, ei sõike. Ma elan lähemal. 6.40, sest ma olin stressis. Ütleme nii. Sa olid terve nädala üritanud mingisuguseid... Põhimõtteliselt me pidime uudiseid kirjutama iga nädal. Mm-hmm. Enam vähem. Ühes konkreetses aines. Sest... Ja, ja selle aine nimi oli uudis. Surprise, surprise. Surprise. Ja selle aine õppejõud oli Taavi Eilat ja tema loengud olid kell 8 hommikul ja me kõik pidime seal täpselt punkti peal kohal olema, sest et muidu olid kellad. Yeah. Eilat aeg oli tõesti üks stressirohke aeg, aga samas ma ütleks ka, et väga õpetlik. Ma arvan, et see oli üks nendest ainetest, kust me päriselt tegime kõige rohkem ajakirjanduslikku tööd, aga võibolla sa maalid seda pilti natuke edasi. Ja ma arvan, et sa tegid päris hea töö, ma arvan just see sama hommikune ärkamine, kas see asjaolu, et see kestis 13 nädalat järjesse kursus ja igaks tunniks sul oli vaja põhimõtteliselt kirjutada uudis. Okei, vahepeal seal olid mingid kergemad ülesanded ka, aga et see mõte, et iga kolme päeva hommik sul oli nagu stress, lihtsalt stress, capital S tähega. Muidu vaata, see ühe uudise kirjutamine, ma kujutan ette, et teil kuulajatel on see, et mingid tahmis mõttes vaata üks uudis, aga kui sa pole kunagi sellist asja teinud ja sa pead helistamas, võid leidma allikaid. Ma mäletan, ma helistasin vist Põhja-Tallinna linnaosa valitsusele, üritasin mingi räigelt välja nuhkida mingid asju, keegi mulle vastata ei tahtnud. See nagu, see oli üks raske aeg. Ma mäletan, mina helistasin Mihkel Kärmasele, kellega ju Taavi Eilat koos töötab. Sellepärast, et ma tegin memo Kelli Sildaru intervjueerimisest ja see nii naljakas, esiteks oli väga pingeline. Ma lisan siia pildi sellest müge mu kael ja tekolt ei välja nägi, sest mul on meeletu telefoni ärevus, aga jah, sa pidid helistama inimestele, sa ei tohtinud kirjutada, sul olid nagu väga karmid tingimused, et see on nagu lihtne asi, mida teha, aga noh, peamiselt oligi raske need inimeste kättesaamine, aga ma nõustun, et see oli lihtsalt üks nendest ainetest, mis pidi olema, sul peab olema ülikooli jooksul üks aine, mis on raske ja mis õpetab räigelt ja minu mõelest Eilat vähemalt, nagu ta, kuidas ma ütlen, ta andis seda ainet nii nagu seda pidi andma lihtsalt ja see on nagu üks kõige olulisemaid asju, ta tegelikult andis baasi nii paljudeks järgnevateks asjadeks. Just, isegi kui see on ainult uudise aine on. Ja. Et selles mõttes ja sealt on nagu palju toredaid mälestusi. Ka see, et sa ei tohtinud puududa peaaegu ükski kord ja mina jäin kohe esimesel nädalal koroonasse. Mina jäin mingi teisel nädalal. Ja nii, täpselt kohe peale seda. Et see oli, ta oli nagu huvitav aeg, aga ta oli üks nendest asjadest, mida me vaatame tagasi ja meenutame suure rõõmuga. Just et nagu nii raske asi, mille sa tegid koos oma sõpradega ära. Kuigi oli natuke suremise tunne tol hetkel, rääkides suremise tundest, liigume edasi teise aasta sügisesse, sellepärast, et see vist oli ajaperiood, kus ma mõtlesin kõige rohkem ülikoolist ära tulemisele. Meil oli väga, mitu EAP-ed me võtsime? Ma ei tea, 38. Ei, 42. Palju normaalne on? 30. Ei, oli 40. Jaa, oli küll. Oli, põhimõtteliselt, sul on ülikoolis EAP-ed on ju ainepunktid, mis määravad selle, mis on maht peaks olema iga kuu. Ja me võtsime nagu kõvasti üle normi aineid toosemester. Natuke oli õppekavasüüse, natuke oli ka see teema, et me tahtsime teha ühte projekti, mis oli väga mahukas. Ja selle projekti nimi oli siis Luna TV. Ma jagasin seda ka oma Instagramis. See oli väga äge asi. See oligi põhimõtteliselt kui telepraktika BFMi tudengitele. No, kes Tallinna ülikooli teavad, siis teate, et siin on ka see eluprojekt. On ju, mis on natuke udune asja, aga sa pead nagu tegema ühe mingi sellise projekti, kus sa õpid, toimetad koos teiste kursuste tudengitega. Meil oligi see Luna TV, siuke tudengi TV saade, mida me Heleniga koos tegime. Helen oli regissöör, ma olin peatoimetaja, aga kuna see võttis väga palju mahtu, siis kogu see semester oli väga raske. Iga nädal pidi kell 6 kolmapäeval otsa saade olema ja no, see on selline asja, et selleks ajaks lihtsalt peavad sul kogu materjal peab olema valmis, uudised
filmitud. Ja meie ise valmis just, seda nagu läbi just. Tegema reaalselt. Aga ikkagi ma ütleks, et Luna on üks nagu teine kõige ägedam asja, mis yeah. me oleme teinud. Ta on sarnane Eilatiga, sest ta oli väga raske ja väga tihe ja tagasi vaatame, meenutame. Aga ta oli mulle endale ägedam lihtsalt. Yeah. Ja me saime ka väärilised ainepunktid selle eest tegelikult. Ja noh, kõik muu, mis seal teisel semestri oli, oli lihtsalt selline ka esimene kord, kus ma ise sain aru, mis hinda ma maksan selle eest, et me mõlemad, et me teeme täiskohaga tööd ja me õpime. Ja tol hetkel ma sain aru, et siit ei ole enam tagasi teed, et see on see, mm-hmm. kuidas sinu elu näeb välja ülikooli lõpuni. Aga kuna ma ka tol samal hetkel aktsepteerisin seda, siis see läks natuke kergemaks. Yeah. Mis mõtled sul nagu seoses selle Luna ja teise aasta sügisega olid? See oli lihtsalt selline, ma ei tea, kui kiiresti üks rong sõidab, mingi 200 kilometrit tunnis. Väga kiirelt. Isegi. Selline rong, mille pealt sa lihtsalt sa ei saa maha hüpata, sest muidu on nagu kellad. See yeah. lihtsalt, ja sa iga päev nagu sunnid ennast tegema veel ja veel ja veel selle teadmisega, et varsti on see läbi. Kuigi Luna, ma ütleks, et oli kõige positiivsem kogemus nendest. Mm-hmm. Meil oli sotsioloogia, mille eksam oli nagu üks kõige hullemad, mis meil on kunagi olnud suuline eksam. Meil oli režii eksam, kus me jaa. Istusime tundide kaupa telestuudios, valasime higi ja pisaraid Mina konkreetselt. Mina ka reaalseid väga palju pisaraid. Jaa. Maga. Sa ka on, jah. Ja. Ja Luna no, Luna olid ka. Luunas olid sul pisarad mm-hmm. ja ma mäletan see registry eksami tunnis lihtsalt. Ma olin see, kes nagu julgena ühe nagu esimestana yeah, peale läks ja siis mind ei lastud läbi sealt. Ta oli mingi aad, sa kiirustasid, vaata. Ja siis see oli nii suur nagu selline lööka minu sellise viielise ego pihta. Mm-hmm. Vajas natuke harjumist, aga see oli ka väga äge. See on nagu minu mõttes nad ütlesid ka, et see on see peak, kus sa Eestis teleregiid saad õppida. Just nii, nagu sellist asja sa ei saa mitte kuskil mujal kui BFM-is teha. Et see sügis oli meeleolukas, aga jällegi me läksime sinna selle teadmisega, et me teadsime, et see tuleb raske ja me teadsime, et nagu põhimõtteliselt, kes ei tea, no tegelikult kus ülikoolis ei käi ka see väga täpselt ei teagi, aga semester on ju septembrist detsembrini ja täpsemalt ma ütleks, et detsembri lõpp läks hullemaks ja detsembris yeah. keskpaik oli juba läbi. Ehk meil mm-hmm. oli nagu see siht silme ees, et detsembri lõpuni on vaja vastu pidada ja pidasime vastu. Nüüd on kevad ja nüüd on vist kõige ägedam semester, mis meil siiani olnud on. Mul endal kõige on see leebem. Kõige leebem, kõige ägedam. Yeah. Minul endal on väga palju taas armumist olnud sellesse kooli, minu kursakatesse, mitte ainult Helenisse, vaid reaalselt minu kõikidesse teistesse kursakatesse ka. Yeah. Ja ta on nagu äge. See ongi see, et nüüd saad natuke hinge tõmmata ja mõelda, mm-hmm. et okei, okay, mul tuleb meelde ka, miks ma siin koolis olen. Ja ma arvan, et igal erialal on sellised semestrid ja sa pead lihtsalt läbi pushima. Kus juures hästi huvitav on see, et sügissemestril me veetsime oma kursakatega üli palju aega. Yeah. Sest et me olime kogu aeg koolis ja meil olid mingid lõunapausid. Me isegi tegime sellise challenge, et kõik teevad süüa kaasa ja mingi reitisime üksteise toite. See ei läinud üldse hästi. Ei läinud, ja, aga et me nagu veetsime mega palju aega koos ja see kuidagi ühendas meid hästi palju. Ja samas nüüd on nagu see kontrast nii suur, sest me ei näe üldse teine teist enam üksteist. Ja ka minul on tunne, et ma olen nüüd kursakatega lähedas kui kunagi varem. Yeah. Ma ei mäleta sügisest mitte midagi. Mul on seda, kui ma ei vaata oma pilte, ma ei suuda nimetada mitte üht asja, mis me tegime, sest mu aju kustutas selle kõik kohe ära, sest ma olin nii stressiseisundis kogu aeg. Okei, okay, ma võibolla teen natuke hullemaks seda, kui see tegelikult oli. Aga mm-hmm. nüüd vastu pidi, kui mul on aega tulla varem kooli, inimestega rääkida, võibolla see on ka see kevad. Ja tõepoolest, see on see kevad. Ja kõige mõnusam on siin samas pinkide peal võtta päikest, kui päike yeah. paistab. Ja te saate need, kes meid YouTubeist vaatavad, saavad nagu täpselt sellised tunde, nagu meil Heleniga enne loenguid on. Me tavaliselt tuleme siia natuke varem kohale. Mina tulen alati meelega varem, näiteks kolmapäeviti, mm-hmm. noh, see tund, mis homme ka on. Siis me hängime, päike paistab, inimesed räägivad juttu. Okei, päris palju inimesi suitsetab ka, kui see sind häirib. Noh, sa saad istuda teisel poleeriga, mis on seal suitsu pingi ääres tavaliselt. Ma ei tea, suitsulõhn on kuidagi kodune mu jaoks. BFM-iga aga siiski. Seostub küll, jah. Ja see on nagu üli mõnus ja mina olen seda saanud nüüd kevadel kõige rohkem nautida. Ja tegelikult ma liiguksin edasi teie küsimustesse. Ma võtan siit spontaanselt mõned ja anname oma parima, et anda meile vastused. No päris mitu küsimust on sisseastumise kohta ja enne kui me sellest räägime, ma tahan öelda, ma tegin tol sügisel, kui ma sisse astusin ka vlogi sellest, kus ma rääkisin, et meil oli esseevoor ja meil oli vestlusevoor. Nii et ma arvan, et meil ole mõte, et hakata üli detaili minema, aga mis emotsioonid sul sisse astumisega seostuvad ja mis oleks üks nipp, mis annaksid neile, kellel see saatab ja just siis ajakirjanduse erialale? Nipp, mida sisse astumise koha pealt siis just anda? Ja kuidas ennast nagu mentaalselt valmistada?
ette valmistada. Minul oli väga, olid väga segased ajad sellel suvel, kui sisseastumine toimus, sest et ma olin tulnud ära ülikoolist Amsterdamis ja ma olin natukene nagu ligadi logadi, et ma päris täpselt ei teadnud, mida ma tahan. Aga ajakirjandus ja üldse meediamaastik on mul alati sümpatiseerinud, nii et siis ma otsustasin ka siia proovida. Esseevoor oli selline, et ma läksin sinna, ma ei valmistanud liiga palju ette, ma läksin sinna, ma mõtlesin, et ma proovin, kui läheb hästi, läheb hästi, kui läheb halvasti, siis läheb halvasti. Aga ma tundsin ennast üsna enesekindlana ja sain ka edasi vestlusvooru. Aga võt vestlusvooru ees mul oli väga suur ärevus. Ja ma arvan, et seda oli ka korralikult näha, sest et mina ei saanud kohe põhinimekirjaga sisse. Ma olin alguses ootejärjekorras, aga siis mul vedas ja mõned inimesed hüppasid ära alt, siis ma ikkagi sain. Aga ma arvan, et ma oleks võinud kindlasti vestlusvooruks rohkem valmistuda, võib-olla kuulata rohkem mingid ajakirjanduslikke saateid, lugeda mingid artikleid läbi, võib-olla nagu, et mul endal oleks enesekindlam tunne. Ja kuidas sul oli? Meil oli, ma võtan sellest vestlusasjast kohe kinni, meil oli tudengi varjudega siin ka arutelu. No mul emotsioonid olid täpselt samad, ma hüppan kohe nende nippide juurde. Ma lihtsalt oleks võib-olla tahtnud, et keegi oleks mulle öelnud seda, et sa flopid vestlusel kahel põhjusel tavaliselt. Number üks, kui sa arvad, et sa tead liiga palju või number kaks, kui sa tead liiga vähe ja näitad seda välja ja nagu seda mõlemat äärmust oleks vaja vältida, nagu liiga palju teadmise osas ma arvan, enamikele seda probleemi pole. Mm-hmm. Et nagu, noh, ma arvan, et kohe kui sa näitad välja, et sa väga tead seda valdkonda, siis nad hakkavad siin ka testima selle valdkonna, hakkavad küsima. Yeah. Aga enamik meist tõenäoliselt tunneb, et me ei tea seda valdkonna ta väga palju, nagu ka minagi. Mm-hmm. Ja tegelikult minu mõelest kõige olulisem asi vestlusel silmas pidada on see, et sa ei karda mitte teada asju, aga et sa vastad sellele nii-öelda enesekindlalt. Mm-hmm. Et ma arvan, mida nad ei taha näha seda, et sa tead juba kõike, sest me keegi ei tea niikuinii kõike. Aga nad ei taha näha ka seda, et sa poed sinna nagu ebakindlasse, ebakindla fassaadi taha, mida ma saan aru, see on täiega normaalne, mul oli sama, aga ma just tõin endale tudenguvärjudele näite, et kui nad küsivad, mis on viimane artikkel, mis sa lugesid, siis sa võid vabalt vastata, et ma artikli täpselt ei mäleta, aga ma kuulasin näiteks podcasti selle asja kohta. Mm-hmm. Igat küsimust on võimalik ümber keerata reaalselt ja mis ma ise välja mõtlesin enda jaoks, oli see, et kui ma reaalselt ei tea küsimust või vastust fakti küsimusele, siis ma ütlen, et ma hetkel ei oska teile vastata, aga et kui mul oleks ligiväes internetile, ma leiaksin teile kohe vastuse. Mm-hmm. Sest nad ei eelda, et sa tead mingid õpiku asju peast, on ja nad tahavad näha, kas sa suudad vestluses vastu pidada. Nii et jah, olla selles osas enesekindel, isegi kui sa väga ei tea neid asju. Ja ma arvan, minul oli ka see, et ma tegelikult, nagu ma ju huvitun maailmast ja ajakirjandusest, aga mul jäi veidi enesekindlusest puudu, et kui nad hakkavadki sind nagu natukene võib-olla sorkima on ju ja tahavad nagu uurida ja puurida, et siis ära nagu löö kartme selle ees, vaid pigem ja nad teevad seda. Ja, et püüa nagu vastata nii, nagu sa päriselt tunned, mitte see, et sa hakkad hämama. Mina hakkan räigelt hämama sellises olukorras ja võt siis ei tule enam midagi head välja sealt. Nii et. Ja alati on ka okei öelda, et sellepärast ma tulengi siia kooli. Mm-hmm. Sellepärast ma tulengi siia õppima. Marts on iga eriala puhul ja okei, võib-olla mõnes kohas nad testivad ka suur reaalseid mingid faktiteadmisi. Yeah. Aga ajakirjanduses ja sügestes valdkondades küll sa võidki öelda, et aga sellepärast ma siia kooli tulengi, et ma väga tahaks teada. Yeah. Nii et nii palju siis sisseastumisest. Siis siin oli selline küsimus, et kuidas teie kursus üldiselt on, kas hoiate kokku, kas kõigile on omad gruppid, nagu pere, küsimärk. Meil pigem on inimesed, kelle ajagraafikud ja huvid nagu ühilduvad paremini, inimesed, kellel ühilduvad halvemini. Ja meil ongi nagu, ma ütleks, et sõprade seisukohast on suht kindlad gruppid, aga mis puudutab kooli teemalist suhtlust, siis meil nagu kursa chatis kogu aeg tegevus toimub. Yeah. Et see oli nagu sükkas, ma mäletan gümnaasiumis klassi chat oli suht sükke. Mm. Väga sa niisama ei kirjutanud, sinna võrid mingid kindlad tüübid, kes kirjutasid, et kursa chat on minu mõelest suht avatud koht. Aga noh, ma ei saa kui öelda, et nagu iga üks, kes meie kursusel on, tunneb samamoodi ja ma arvan, et meil on ka neid, kes on algust peale olnud ise passiivsemaid ja paratamatult, siis sul on võib-olla raskem saada nendesse gruppidesse. Ma ei oska öelda, kas nad ise nagu on rahul sellega, vaata mõne approach ongi see, et ta tahabki olla tagaplaanil keskenduda oma asjale. Mm-hmm. See on täiega okei, aga ma ütleks, et kui sa lähed ülikooli ja su plaan on ikkagi suhelda inimestega, siis sa pead ise ka selle efforti tegema. Ja minu mõelest meil oli päris palju nagu neid alguse üritusi, me nagu nii palju olime kokku hoida.
hoidvad, et meil olid üritused, me tegime kõik ise selle effort'i, tulime kohale, et üksteisega tuttavaks saada päriselt. Mm-hmm. Ja see sa pead olema ise ka aktiivne, kui sa tahad sõpru leida ülikoolis ja, yeah. ja kuhugi kuuluda sellega, ma olen nõus. Aga ma ütleks nende gruppide koha pealt, ma arvan, et kuna meil on suht palju ka mingisugused gruppitöid asju olnud, just esimesel aastal minu arust me tegime väga palju gruppides mingid ülesanded, siis nagu loomulikult need gruppid kuidagi tekkisidki. Jaa, ei ma nõustun, aga see oli samas ka hea, sest ta andis võimalus sul nagu, mina suhtlesin alguses täiesti ühte inimestega, yeah. nüüd ma suhtlen täiesti teiste inimestega. Yeah. Ja mis ülikooli puhul on äge, on see, et kui te siia tulete, te olete kõik samas paadist, te olete sama yeah. uued sellele, nii et see on nagu väga hea koht, kust kinni haarata minu yeah. mõelest ja ollagi mingi, no ma olingi, ma ei mäleta, kas ma ütsin sulle seda kunagi, aga ma hiljem olen öelnud, et ma reaalselt vaatsingi Helenit üks päev seal tutvumisõhtul ja ma olin mingi, et ta tundub süüke tšikkel, aga ma tahan sõber olla. Ma arvast võtsin endale eesmärgi. Nüüd hakkab projekt Maria saab Heleniga sõbraks. Ma pidin selle endale niimoodi selleks tegema. Ja ma üritsin meelega suga small talki teha. Ma üritasin olla seal, kus sa oled. Mul oleks nagu mingi crush olnud. Ma naaran, et see täpselt sõike mingi jälitan oma crushi. Aga... No, et see ei ole nagu imelik sellest asju yeah. teha, minu mõelest see just käib nagu asja juurde. No, mina, kui ma tulin siia kursusele, ma olin täiesti nagu valmistunud ka selleks, et ma olen nagu the weird one out ja ma olen kuskil mingi üksinda istun ja söön lõunat, nii et plot ma väga hea meel nagu. Plot vist, et oleme meie sinuga helal lihtsalt. Võibolla tõesti. See lihtsalt ei ole üksinda, vaid mina olen ka. Okei, nali. Ma olen hea meel, et sa minuga koos oled erak. Ja minul ka. Mul on lõpetuses üks väike mõte. Ja see puudutab neid, kes praegu on ülikoolis, kes võib-olla on poole peal või esimese aasta lõpus ja nad nagu kahtlevad, no et kas peaks ära tulema või et see pole see. Siis minu mõelest üks asi, mida mina olen õppinud selle 1, 2, 3, 4 semestriga nüüd, on see, et iga semester on üli erinev. Nii et kui see semestri keskel kaalud ära tulla, siis ma soovitaks teist semestrit vähemalt alustada. Kui see just ei ole nii kriitiline, et sellest tunnen, et ei, this is not the place for me, on ja, siis minu mõelest see on on täiega, see, et iga semester on totaalselt erinegu. Yeah. Ja samas see ongi olnud äge, sest ma tean, et okei, kui see semester on nii raske, no järgmine ei saa olla nii hull. Ja see oli lihtsalt võib-olla selline mõte nendele, kes ka praegu ülikoolis on ja kes võib-olla kannatavad sellel, et ilgelt raske on või noh, ma ei tea. Ja samas ma arvan, iga semestriga tekib ka see enese kindlus, et sa tead, et sa saad hakkama. Yeah. Et kui sa selle eelmise semestri üle elasid, siis just. Elad järgmisega. Just, ma nõustun. Ja lõpp on juba lähedal, neil vähemalt varsti. Jaa, nii haige, et meil hakkab viimane aasta, me peab hakkama lõputööd kirjutama. Selleks ma ei ole veel valmis nagu. Kus juures ma selle semestri algus veel mõtlesin, et ma reaalselt tulen ära, kui meil oli praktika küsimus, ma mõtlesin, et viimane, see oli viimane kord, kui ma mõtlesin, et ma tulen ära. Ja siis, kui me saame praktika lahendatud, ei ole ma kunagi olnud nii kindel, et ma selle lõpuni teen. Mm-hmm. Sest nüüd see on juba about consistency. Yeah. Nüüd see on juba see, et ma võtsin selle ette, ma teen selle lõpuni aina. Aga no see on kõigil individuaalne. Kõjutad aasta aja pärast istume siin. Me istume siin aktusele, mõtleme suga elan, et kurat, kuidas me selle üle elasime ja mis nüüd saama hakkab? Ma ootan väga seda päeva. Kas me pidime millestki veel rääkima? Jaa, mul on sul üks küsimus, kes või mis on Bob? Inimesed kuulavad on mingi, mis näite mängude siin teete teatriinimesed. Mitte, et ma oleksin teatriinimega, no BFM ja mingi artsi. Oot selle vakast. Tead, kui sa ütled mulle esialgu Bob, siis mul tuleb meelde üks pilt, mis ma tegin. Tudengi päevadel, kui ma jõudsin, see oli hommikul, kui mul väike kerge sõike hõre olla oli, siis me mängisime FaceAppis ringi ja ma tegin endast editi Bobiga, nagu Bob Cutiga, kas sa tahad näha seda? Yeah. That's Bob. Oh sa küsid, kes on Bob. Selle Bob lega mina see. Ju praegu. ei, no sul ei ole päris Bob, aga põhimõtteliselt. Anyways, Bob ehk Best of BFM ehk Tudengi Oscarid ehk Tudengite enda korraldatud filmifestivaal. Ehk see tegelikult ei olegi juukse soeng ega taksojuht, vaid see on tegelikult asja, mis BFMis toimub, millest me tahtsime teile rääkida ja siis Helen mõtles, et ta on creative ja küsib yeah. mult, kes on Bob. Ja seda küsiti meilt ka üks päev siin kooli ees. See oli TikTokis üleval, see oli üsna piinlik. Aga anyways, Bob on jah selline filmifestival, kus saab näha BFMis tehtud filme, BFMi tudengite poolt. Mul meeldis, et keegi ütles, et see on nagu BFM-i pöf põhimõtteliselt. Nagu, kui sa mõtled, see on filmifestival, see on nagu pöf. Sa saad käia mingil ajal filme vaatamas, aga see on BFM-i oma ja see on BFM-i tegijatelt. Ehk siis BFM-i tudengitelt. Ja siis nende filmide linastuse nädal toimub 8. kuni 26. mai, kus saab siis näha kokku 170 audiovisuaalset teost BFM-i tudengitelt. Ja neid saab tulla vaatama siia BFM-i Supernova kinno. Ja kõik, kes tahavad, saavad tulla vaatama neid.
Kui te ei teadnud, siis PFM-is tõepoolest on oma kinosaal. Sinna võivad, nagu Helen ütles, kõik tulla. Ta on põhimõtteliselt nagu ka avatud uste päevad, aga mitte ametlik. Mm-hmm. Ja sa saad tulla vaata neid filme, ükskõik, kas siin huvitab filmi kunsti eriala või mitte. Ma tean, et ma tahan minna. Ma küll alguses olen reisil, aga kohe kui ma tagasi tulen, siis me Heleniga kindlalt lähme. Laura lubas ka kaasa tulla. Mm-hmm. Et tulge vaatama. Paneme selle ajakava ka siia. Me paneme ekraanile. Ja linki ilmselt paneme alla ka, aga see on ja selline hea võimalus gümnasistidel PFM-iga näiteks tutvuda. Siin saab tasuta snacki ja drinksi nendel linastuste päevadel. Ja kui keegi soovib tuuri saada PFM-is, siis võib kirjutage, me teeme. Ja, nali. Ma arvan, et ei tasu kõike nüüd ka niimoodi ära planeerida. Ei tasu minna. Aga et Bobi Instagrami näiteks võib kirjutada. Ja linastuste nädala või üldse selle kogu festivali lõpus on suur gaala. Aga sinna ju tavalist inimesed ei saa tulla. Ei, aga seda saab vaadata... Mitte tavalised inimesed, ma ei tahnud nii kõlada. Aga et see on nagu BFM-i tudengitel on. Just. Aga gaala ülekannet saab vaadata Elisa Hubist ja YouTubist. Seal siis valitakse kõikide linastunud filmide seast parimad. Need on nomineeritud erinevates kategooriates, näiteks parim operaator, näitleja. Nagu mis see EFTA gaala oli, vaata? Sarnane teema. Okay. Nii et kindlasti tulge läbi. No väga lahe. Helen, väga lahe. Kui te tulete sellel Bobi teisel nädalal, siis me tõenäoliselt oleme Heleniga ka seal, nii et astuge ligi, räägime juttu. Mitte, et ma nüüd annonsisin minu ja Heleni meetupi, aga pigem kui teil on huvi BFM-i vastu, me vastame hea meelega teie küsimustele. Ja ma arvan, et see on kõige hetke otsad kokku tõmmata, sest meil operaator Laura külmnetab kaamera taga. Need pingid ei olnud täna üldse nii soojad, kui need siin tavaliselt on. Päike ka ei paista, nii. Ja see on sellepärast, et maja on soojadest hingedest tühi. Ja ma arvan, et homme, kui me tuleme ja kool käib, siis siin on kindlasti palju parem olla. Nõus. Ma ei tea, kuhu ma selle metafoorga tahtsin jõuda. Väga ilus. Ma ei tea, cheers või? Cheers. Ja räägime suga varsti kindlasti veel, Helen. Olge tublid ja pidage vastu ja aitäh, et sa tulid muga BFM-i suitsupingile külmetama. Alati. Kallis. Ciao.